Leiðangur. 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 Sapp. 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 Gera. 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 Alþingi. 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 Hraður. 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 Nema. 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 Dögun. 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 Efst. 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 Stofnunarinnar. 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 Ljón. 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 Leiðangur. Leiðangur. Sapp. Sapp. Gera. Gera. Alþingi. Alþingi. Hraður. Hraður. Nema. Nema. Dögun. Dögun. Efst. Efst. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Ljón. Ljón. Undrandi. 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 Ómskoðun. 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 Superman. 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 Sauðfé. Sauðfé. Sauðfé.
Sauðfé. Sjávar. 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 Þjást. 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 Skartgripir. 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 Svara. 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 Flak. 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 Skáp. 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 Undrandi. Undrandi. Ómskoðun. Ómskoðun. Superman. Superman. Sauðfé. Sauðfé. Sjávar. Sjávar. Þjást. Þjást. Skartgripir. Skartgripir. Svara. Svara. Flak. Flak. Skáp. Skáp. Járn. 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 Stuðningur. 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 Útsending. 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 Skarpur. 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 Upp. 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 Aðskilnaður. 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 Dýrmætur. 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 Handrit. Handrit.
Handrit. Handrit. Saman. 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 Af. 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 Járn. Járn. Stuðningur. Stuðningur. Útsending. Útsending. Skarpur. Skarpur. Upp. Upp. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Dýrmætur. Dýrmætur. Handrit. Handrit. Saman. Saman. Af. Af. Röð. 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 Bók. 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 Vefja. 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 Fluga. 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 Tilgangur. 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 Minnstur. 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 Framleiðandi. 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 Eiturlyf. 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 Skólastjóri. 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 Skáldsaga. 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 Röð. Röð. Bók. Bók. Vefja.
Vefja. Fluga. Fluga. Tilgangur. Tilgangur. Minstur. Minstur. Framleiðandi. Framleiðandi. Eiturlyf. Eiturlyf. Skólastjóri. Skólastjóri. Skáldsaga. Skáldsaga. Ástand. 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 Öskra. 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 Blör. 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 Eiginmaður. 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 Áfram. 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 Klukkustund. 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 Vegfarandi. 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 Til. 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 Öðruvísi. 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 Ástand. Ástand. Öskra. Öskra. Blör. Blör. Eiginmaður. Eiginmaður. Áfram. Áfram. Bí. Bí. Klukkustund. Klukkustund. Vegfarandi. Vegfarandi. Til. Til. Öðruvísi. Öðruvísi.
Ljómandi. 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 Snara. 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 Athygli. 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 Blóð. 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 Einkennandi. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Sveifla. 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 Bónus. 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 Kvittun. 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 Hætt. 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 Ljómandi. Ljómandi. Snara. Snara. Athygli. Athygli. Blóð. Blóð. Einkennandi. Einkennandi. Vísa til. Vísa til. Sveifla. Sveifla. Bónus. Bónus. Kvittun. Kvittun. Hætt. Hætt. Þyrla. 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 Bilun. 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 Viðauka. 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 Pakki. Pakki. Pakki.
Pakki. Ósammála. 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 Búnaður. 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 Veitingastaður. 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 Vináttu. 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 Íbúa. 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 Á. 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 Þyrla. Þyrla. Bilun. Bilun. Viðauka. Viðauka. Pakki. Pakki. Ósammála. Ósammála. Búnaður. Búnaður. Veitingastaður. Veitingastaður. Vináttu. Vináttu. Íbúa. Íbúa. Á. Á. Heimurinn. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Gróft. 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 Þörf. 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 Fyndið. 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 Grás. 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 Snúa. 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 Stökk. Stökk.
Stökk. Stökk. Rust. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Heimurinn. Heimurinn. Einbeita sér. Einbeita sér. Gróft. Gróft. Þörf. Þörf. Fyndið. Fyndið. Gras. Gras. Snúa. Snúa. Stökk. Stökk. Rust. Rust. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hefðbundin. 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 Nákvæmlega. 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 Hvorki. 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 Rétt. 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 Kenna. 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 Lítið. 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 Apa. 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 Licht. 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 Sulta. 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 Bros. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Hvorki.
Hvorki. Rétt. Rétt. Kenna. Kenna. Lítið. Lítið. Apa. Apa. Lykt. Lykt. Sulta. Sulta. Bros. Bros. Arkitekt. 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 Sprengja. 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 Menga. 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 Skína. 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 Uppáhalds. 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 Ömurlegt. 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 Hugsa. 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 Stormur. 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 Máltíð. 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 Arkitekt. Arkitekt. Sprengja. Sprengja. Menga. Menga. Skína. Skína. Uppáhalds. Uppáhalds. Ömurlegt. Ömurlegt. Hugsa. Hugsa. Stormur. Stormur. Máltíð. Máltíð.
Kallaður. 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 Neta. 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 Skipa. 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 Olusk. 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 Guðrætni. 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 Hvolpur. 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 Háskóli. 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 Aðstoð. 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 Clair. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Kallaður. Kallaður. Neta. Neta. Skipa. Skipa. Olusk. Olusk. Guðrætni. Guðrætni. Hvolpur. Hvolpur. Háskóli. Háskóli. Aðstoð. Aðstoð. Glær. Glær. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Þétt. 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 Rulla. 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 Aðskilja. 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 Hrista. Hrista. Hrista.
Hrista. Miskilja. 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 Och. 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 Tegund. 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 Sársauki. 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 Árangur. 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 Innbyður. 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 Þétt. Þétt. Rúlla. Rúlla. Aðskilja. Aðskilja. Hrista. Hrista. Miskilja. Miskilja. Og. Og. Tegund. Tegund. Sársauki. Sársauki. Árangur. Árangur. Innbyður. Innbyður. Hella. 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 Tobak. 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 Vettvangur. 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 Skell. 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 Skilurði. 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 Örugglega. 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 Veðurfar. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði.
Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Misnotkun. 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 Vanrækslu. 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 Heilla. Heilla. Tóbak. Tóbak. Vettvangur. Vettvangur. Skell. Skell. Skilurði. Skilurði. Öruglega. Öruglega. Veðurfar. Veðurfar. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Misnotkun. Misnotkun. Vanrækslu. Vanrækslu. Húð. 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 Tákna. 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 Ár. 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 Hvort. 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 Veikur. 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 Myndavél. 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 Prinskessa. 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 Passavandi. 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 Orka. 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 Óþolin. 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 Húð. Húð. Tákna. Tákna. Ár.
Ár. Hvort. Hvort. Veikur. Veikur. Myndavél. Myndavél. Prinskessa. Prinskessa. Passavandi. Passavandi. Orka. Orka. Óþolin. Óþolin. Samina. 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 Frammistaða. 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 Fólk. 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 Heiðarleiki. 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 Gelta. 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 Vöxtur. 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 Líka. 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 Bundin. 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 Vitlaus. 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 Samband. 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 Samina. Samina. Frammistaða. Frammistaða. Fólk. Fólk. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Gelta. Gelta. Vöxtur. Vöxtur. Líka. Líka. Bundin. Bundin. Vitlaus. Vitlaus. Samband. Samband.
Lúa. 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 Hjálm. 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 Kynlíf. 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 Einstakt. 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 Breyting. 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 Skava. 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 Áhugamál. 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 Stimpill. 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 Úlfur. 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 Lúa. Lúa. Hjálm. Hjálm. Kynlíf. Kynlíf. Einstakt. Einstakt. Breyting. Breyting. Skafa. Skafa. Áhugamál. Áhugamál. Stimpirl. Stimpirl. Úlfur. Úlfur. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Setja. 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 Hæpni. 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 Skóla. Skóla. Skóla.
Skóla. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Nauðsynlegt. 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 Neðst. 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 Skrýmsli. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Meðvitað. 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 Í alvöru. Í alvöru. Setja. Setja. Hæpni. Hæpni. Skóla. Skóla. Annað hvort. Annað hvort. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Neðst. Neðst. Skrýmsli. Skrýmsli. Aftur á bak. Aftur á bak. Meðvitað. Meðvitað. Klukka. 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 Skelfilegt. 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 Kvarta. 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 Trúverðug. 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 Gjöf. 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 Aðlandi. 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 Ræða. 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 Krukku. Krukku.
Krukku. Krukku. Dúf. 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 Dauður. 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 Klukka. Klukka. Skelfilegt. Skelfilegt. Kvarta. Kvarta. Trúverðug. Trúverðug. Gjöf. Gjöf. Aðlandi. Aðlandi. Ræða. Ræða. Krukku. Krukku. Dúf. Dúf. Dauður. Dauður. Vel. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Hveiti. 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 Hlusta. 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 Leiðtogi. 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 Svo. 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 Ferðamaður. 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 Regla. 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 Hjól. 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 Ken. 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 Vel. Vel. Koma á fót. Koma á fót. Hveiti.
Kveiti. Hlusta. Hlusta. Leiðtogi. Leiðtogi. Svo. Svo. Ferðamaður. Ferðamaður. Regla. Regla. Hjól. Hjól. Kyn. Kyn. Heimsækja. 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 Fjórðungur. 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 Læknir. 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 Herferð. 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 Bank. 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 Samvinnu. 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 Afrita. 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 Vinna. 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 Viltur. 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 Heimsækja. Heimsækja. Einn. Einn. Fjórðungur. Fjórðungur. Læknir. Læknir. Herferð. Herferð. Bank. Bank. Samvinnu. Samvinnu. Afrita. Afrita. Vinna. Vinna. Viltur. Viltur.
Antvorpa. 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 Náttúrulegt. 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 Róler. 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 Krabbi. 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 Svar. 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 Krakki. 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 Blása. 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 Von. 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 Yfirborð. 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 Hár. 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 Antvorpa. Antvorpa. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Róler. Róler. Krabbi. Krabbi. Svar. Svar. Krakki. Krakki. Blása. Blása. Von. Von. Yfirborð. Yfirborð. Hár. Hár. Gæði. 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 Verkefni. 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 Neðanjörðarlest. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman.
Sapna saman. Smetla. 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 Blöytur. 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 Dauða. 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 Körfubolti. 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 Hjónaband. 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 Erfiðleikar. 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 Gæði. Gæði. Verkefni. Verkefni. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Safna saman. Safna saman. Smetla. Smetla. Blöytur. Blöytur. Dauða. Dauða. Körfubolti. Körfubolti. Hjónaband. Hjónaband. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Frá. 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 Hljóðnemi. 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 Skynsamlegt. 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 Deila. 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 Hringur. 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 Hrísgrjón. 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 Hæll. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl.
Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Skilaboð. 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 Bjarga. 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 Frá. Frá. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Deila. Deila. Hringur. Hringur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hæll. Hæll. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Skilaboð. Skilaboð. Bjarga. Bjarga. Eftirfylgni. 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 Meðlimur. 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 Tilraun. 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 Fyrirfram. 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 Framtíð. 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 Viðskipti. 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 Gameskip. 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 Þjóta. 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 Ríkisborgari. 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 Andaðu. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni. Meðlimur. Meðlimur. Tilraun.
Tilraun. Fyrirfram. Fyrirfram. Framtíð. Framtíð. Viðskipti. Viðskipti. Geimskip. Geimskip. Þjóta. Þjóta. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Andaðu. Andaðu. Nú. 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 Skjár. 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 Fylla. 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 Hlutverki. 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 Fallhlíf. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Hönnun. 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 Grím. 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 Verð. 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 Gildi. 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 Nú. Nú. Skjár. Skjár. Fylla. Fylla. Hlutverki. Hlutverki. Fallhlíf. Fallhlíf. Benda á. Benda á. Hönnun. Hönnun. Grím. Grím. Verð. Verð. Gildi. Gildi.
Tau. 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 Sönnun. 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 Bifreið. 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 Fylgja. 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 Professor. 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 Fangelsi. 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 Öldungur. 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 Emerald. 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 Glada. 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 Unsa. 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 Tá. Tá. Sönnun. Sönnun. Bifreið. Bifreið. Fylgja. Fylgja. Prófessor. Prófessor. Fangelsi. Fangelsi. Öldungur. Öldungur. Emerald. Emerald. Glaða. Glaða. Unsa. Unsa. Syngja. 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 Þorp. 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 Hætta. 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 Undirrita. Undirrita. Undirrita.
Undirrita. Viðskiptavinur. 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 Þumalfingur. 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 Umrita. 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 Könguló. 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 Hvað? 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 Byrðast. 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 Syngja. Syngja. Þorp. Þorp. Hætta. Hætta. Undirrita. Undirrita. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Þumalfingur. Þumalfingur. Umrita. Umrita. Könguló. Könguló. Hvað? Hvað? Byrðast. Byrðast. Deyð. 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 Hringja. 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 Rólegur. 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 Vellinum. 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 Sjá. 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 Ski. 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 Nöyt. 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 Mengun. Mengun.
Mengun. Mengun. Verkfræði. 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 Byssu. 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 Deyð. Deyð. Hringja. Hringja. Rólegur. Rólegur. Vellinum. Vellinum. Sjá. Sjá. Ský. Ský. Naut. Naut. Mengun. Mengun. Verkfræði. Verkfræði. Byssu. Byssu. Tengingi. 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 Efni. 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 Froskur. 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 Stangir. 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 Kylfu. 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 Eyja. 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 Meða. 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 Sammála. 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 Kanna. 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 Þú. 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 Tengingi. Tengingi. Efni. Efni. Froskur.
Froskur. Stangir. Stangir. Kylfu. Kylfu. Eyja. Eyja. Meiða. Meiða. Sammála. Sammála. Kanna. Kanna. Þú. Þú. Loka. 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 Neikvætt. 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 Skifta. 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 Útskrifast. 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 Baka. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Myrkur. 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 Könn. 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 Villa. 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 Nutta. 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 Loka. Loka. Neikvætt. Neikvætt. Skipta. Skipta. Útskrifast. Útskrifast. Baka. Baka. Skipta um. Skipta um. Myrkur. Myrkur. Könn. Könn. Villa. Villa. Nutta. Nutta.
Saga. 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 Meiðsli. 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 Hækka. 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 Alvarlegt. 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 Sjúkdómar. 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 Ól. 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 Forvitin. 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 Það. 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 Vísindaleg. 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 Setning. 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 Saga. Saga. Meiðsli. Meiðsli. Hækka. Hækka. Alvarlegt. Alvarlegt. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Ól. Ól. Forvitin. Forvitin. Það. Það. Vísindaleg. Vísindaleg. Setning. Setning. Alveg. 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 Upphrópunar. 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 Jarða. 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 Vop. Vop.
Vop. Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Keppninni. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Skýjakljúfur. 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 Verja. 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 Kostingar. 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 Alveg. Alveg. Upphrópunar. Upphrópunar. Jarða. Jarða. Vopn. Vopn. Minna á. Minna á. Keppninni. Keppninni. Við hliðin á. Við hliðin á. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Verja. Verja. Kostingar. Kostingar. Þjórfé. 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 Fljóta. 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 Steik. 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 Varlega. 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 Teikna. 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 Útlínur. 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 Punt. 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 Sýnishorn. Sýnishorn.
Sinisort. Sinisort. Hanski. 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 Ráðgáta. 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 Þjórfé. Þjórfé. Fljóta. Fljóta. Steik. Steik. Varlega. Varlega. Teikna. Teikna. Útlínur. Útlínur. Pund. Pund. Sýnisort. Sýnisort. Hanski. Hanski. Ráðgáta. Ráðgáta. Læsa. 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 Sendingu. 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 Möir. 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 Staða. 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 Djúft. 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 Umhverfi. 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 Verkfræðingur. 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 Passa. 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 Dós. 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 Snúningur. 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 Læsa. Læsa. Sendingu. Sendingu. Möir.
Möir. Staða. Staða. Djúft. Djúft. Umhverfi. Umhverfi. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Passa. Passa. Dós. Dós. Snúningur. Snúningur. Klón. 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 Fyrirvara. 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 Vilt. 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 Þekki. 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 Álfur. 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 Opinber. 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 Tæki. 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 Dýragarðinum. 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 Leikskóli. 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 Ríða. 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 Klón. Klón. Fyrirvara. Fyrirvara. Vilt. Vilt. Þekki. Þekki. Álfur. Álfur. Opinber. Opinber. Tæki. Tæki. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Leikskóli. Leikskóli. Ríða. Ríða.
Allt. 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 Vinnustofa. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Undra. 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 Sturtu. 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 Engin. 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 Kurtis. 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 Súrefni. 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 Kafbátur. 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 Allt. Allt. Vinnustofa. Vinnustofa. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Undra. Undra. Sturtu. Sturtu. Engin. Engin. Kurtis. Kurtis. Súrefni. Súrefni. Kafbátur. Kafbátur. Standa. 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 Sjómaður. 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 Hált. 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 Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag.
Fyrirkomulag. Ætla. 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 Armur. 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 Borð. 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 Hirðir. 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 Sitja. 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 Hljóður. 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 Standa. Standa. Sjómaður. Sjómaður. Hált. Hált. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Ætla. Ætla. Armur. Armur. Borð. Borð. Hirðir. Hirðir. Sitja. Sitja. Hljóður. Hljóður. Sigla. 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 Fæðing. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Tíðni. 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 Kabli. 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 Láta. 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 Sorp. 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 Varð. Varð.
Varið. Varið. Heimsálfu. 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 Endurvinna. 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 Sigla. Sigla. Fæðing. Fæðing. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Tíðni. Tíðni. Kafli. Kafli. Láta. Láta. Sorp. Sorp. Varið. Varið. Heimsálfu. Heimsálfu. Endurvinna. Endurvinna. Við. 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 Skór. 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 Samþykkja. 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 Stolt. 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 Mannfjöldi. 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 Máttur. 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 Vaskur. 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 Erfðafræðilega. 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 Gestgjafi. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Við. Við. Skór. Skór. Samþykkja.
Samþykja. Stolt. Stolt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Máttur. Máttur. Vaskur. Vaskur. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Gestgjafi. Gestgjafi. Rugla saman. Rugla saman. Hellir. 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 Renna. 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 Fótur. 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 Saltur. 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 Bjóða. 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 Klefi. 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 Lífið. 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 Pilla. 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 Temja. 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 Austur. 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 Hellir. Hellir. Renna. Renna. Fótur. Fótur. Saltur. Saltur. Bjóða. Bjóða. Klefi. Klefi. Lífið. Lífið. Pilla. Pilla. Temja. Temja. Austur. Austur.